بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على من بعث رحمة للعالمين، محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Axinu, o da hakuni, o duwana, o kamani ɲagana subhanahu wa ta'ala, Allah ganna xeer dumante ɲuŋo danga. Allah ganna kise do tange do sutura do maxa gemme ɲuŋo danga. Allah ganna wala halanin suroni gunnen do kane. O kamani ɲagana subhanahu wa ta'ala, gundon do bangenga, a ganna legere moxo sire ɲuŋo danga. Comme ngana kume legere moxo sirenga ta, an kume an duna don xibarun susu ko mantenga. Lahara xadi, an nati nanti, an foya noxonga, an kinni maganta bogore xetu dudanga xibaru noxoninga. Farenga alayhi salatu wassalam ar kenya ko, ati gollunga i ɲeme ɲa sirenni, mana hadamaren men legeru ɲa xotenni, legeru ngana sirota, a go an finunga i susurage na nan siro. Kenyani kome waxati su an nan xawa nan joti legeru moxo ɲa danga, imma a na ɲa legeru moxo sire, imma a na ɲa legeru moxo bure. Walida silamaxunga a ga htaji waxati su ko mantenga na me simmandi, na ɲa sere be ga simmen xadi. Kamnenga subhanahu wa ta'ala ga da Qur'ane riti, a ga da fini surunda noxonga, finkongu ɲani, a do na me haqulu ɲankandi i kamma. Hadamaren men ɲima jate ke, an nan xawa nan simme waxati su ko mantenga. Bawoni an faga bite ɲa noxonga, an ga tereni dunani bite ɲa. Kam moxoni o gana te dunani bite ɲa. An ke ɲima gana fayi sasa. Minitini kerge kebe ga an kane yimme. O maxa har xumbene ko, o maxa koyriye ko, o maxa waga xibare ɲima ko. O na harara ga o na ti ke erin jate be ga an kane sasa. Manne ɲana noxonga ante tu. Ante fofo sutu baka ken noxonga. An nati nanti bite ɲani ta an ga noxonga. Walida an nan xawa du xaya kemene ke danga subhanahu wa ta'ala. An nan fata man deberi birantaxu ke noxonga. Kudo legere moxo sirenga kamenenga subhanahu wa ta'ala garawa i taxnanga moxo kebe. Kome waxati su an nan xawa na an ga waxati be noxonga a raga dumaxa nanti a legerun fay keɲe. A raga dumaxa nanti an ga xati, a ra ɲana an ga xati legeren fay keɲe. Keɲani an na kata tigitini kemene ke subhanahu wa ta'ala gar kaci bambante be raga na bamba idi komo naxanga a yagan Qur'ana adi sunne. Allah subhanahu wa ta'ala daru a do farenga alayhi salatu wassalam a do a hadiseninga a do a ɲangollunga. On ke ɲa kono waxati su ko mantenga. On kemene ke batta, bawoni a do o taga betiye ɲa xanne maxa. Walakin kemene ke betini kam moxoy. Ke ɲanda muskila li to o maxa. Kemenenga subhanahu wa ta'ala, a met sere su danga an ni batu moxo be gana an saga. A met sere su danga an ni batu an sara nu ŋeɲi batta moxo kibila. Kemenenga subhanahu wa ta'ala, a to na ɲaxe do fare ɲa batta alayhi salatu wassalam beti moxo. Walida, faren ŋa ɲa o maxa yaxe moxo fo sirenga, betiyenga, a do fofo su ko mantenga, gollunga, an ga na ɲi deberni an nan xawa na ɲaxe do fare ɲa batta alayhi salatu wassalam. Lenki numu len nan sefe fini filliya kamma, i na fan xoore ŋani burum burum. Hadamaren men gana fini filli ma sikko, kun gana pirita, an duna dun bire ke a yoxo be na maxa ɲa. A fofana, hadamaren men gara wi haqilen toxo i waxati ŋa moxo kebe. Waxti. O na ti le temps. Kemenenga subhanahu wa ta'ala, Suratul Asr, a ti, والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. Kemenenga subhanahu wa ta'ala kune. Kune ŋa kunga, kemenenga subhanahu wa ta'ala a yurwante ɲana nan kune fofo su ko mantenga. Kemenenga waxati yogoni, a na kune ti xason. Waxati yogoni, a na kune ti sanunga. Waxati yogoni, a na kune ti kiyenga. Waxati yogoni, a na kune ti fofo su gallinga, kemene ke danga a wo kunende. Walakin an ken kome, an ga du xayana kemene ke danga subhanahu wa ta'ala, a da gingu ɲa kutu na gadallanga. Nanti an kenga, an gana ɲa kunene, maxa kune ti fotana feti ke kemene, i ke Allah subhanahu wa ta'ala bani ya falle. Walida, gadan ɲano ya, o ta durun fe, o ga birene, bire ke noxonga, kundunŋa, degerexe do rirexe gantoya. O ganta finin tu, o ganta sigirexa tu, o finun danŋa la. Silamaxu liya ku do na xemparoyo o maxa finunŋa. Finu beni sirengentoya o nan toxo ken sangalle noxonŋa. Finu beni ga maɲantoya kamininŋa subhanahu wa taala. A da barrière ɲa kutu na ginge laga na kuto do kun finu naxanŋa. Ku do o na maxa woxu kun barrière ninŋa kun ginguya o ga talxanu bonen noxonŋa. Allah subhanahu wa taala a ga da nonen kutu na ginge laga na kutu, a do yanqandi ken ginge noxonŋa. Nanti habire ke noxonŋa, bawni habire hasiroyen kitene ken bire yayi. Walakin finu beni ga tegeyen pallenŋa, finu beni ga gingen pallenŋa, ken ga noxo gar konŋe ken falle ya tegeyen palle yayi, ken ma xaw kefini hamaxa bire noxonŋa. Hasidaxunŋa ken nan xaw kitene falle ya, a ma xaw kefini hakum bire noxonŋa, bawni a ma ɲanta haya. Jeniyenŋa ani gingen falle ya, a ma xaw kitene hakum maxa bire ke noxo. Walakin i be gana bara ken bire be Allah subhanahu wa ta'ala a ga ra ginge laga na kutu, na nonen laga na kutu, no yanqana noxonŋa. I be gana bara birene ken bire noxonŋa, na ŋoxu, na njalli, na bogu ken ginge noxonŋa, nan daga subahatun deberi, nan daga fin deberi, fini beni, i ga hadamremen bire lagana, i ga yoxu bona maxa, annati nanti an fagaro fo noxo ɲayi, kaminen ke subhanahu wa ta'ala an ga a butten kitana noxo. Idan, kaminen ga subhanahu wa ta'ala, aw kunenti fofo su ko mante, walakin an ken komi, Allah subhanahu wa ta'ala ti an ga na kune, an nan kunenti i ke Allah subhanahu wa ta'ala ye. Har faren alayhi salatu wasalam xaw nan kunenti. Walakin joten fo xore ɲani, o ku sasa, o kunenti fofo su ko manten. O na kunenti o saranun, i gollunŋa, wala ga hari sallu ɲime o kunenti, o na kunenti Makka, o na kunenti Al-Kaaba, o na kunenti Qur'an, o na kunenti fo tana su, la. Mumin, an xawa, an ken danŋa, an nan kuneti fo tana yak fiti Allahu subhanahu wa ta'ala. Walida Allah subhanahu wa ta'ala, a ga kuneti waxtinŋa, waxtin fo xore xore yayi, an dati nanti, hadamremen ŋa n xawana a haqqilen toxo dabati. Kaminen ŋa subhanahu wa ta'ala ti والعصر إن الإنسان لفي خسر. Nanti hadamremen ŋa, tonŋun tonŋu hadamremen ŋa an perdiyen noxo ɲayi. Hadamremen su ko mante ɲani. Nanti hadamremen su su ga du a su ni perdiyen noxo ɲayi, a su ni bonen noxo ɲayi. Istina an fagarini. Kaminen ŋa subhanahu wa ta'ala, a wa yogoni jabana baka, ku ken bonen noxonŋa. A ti hadamremen su, an na tu nanti Allah subhanahu wa ta'ala, a ga ra hadamremen su taga su ni bonen noxo ɲa. إلا الذين آمنوا. A bonen ŋa, a da yogoni jaba baka noxonŋa. إلا الذين آمنوا, yemmu ku be ni kun ga tonŋundi ti Allah subhanahu wa ta'ala, kuntu ken bone sangalle noxonŋa. Allah subhanahu wa ta'ala ga ra perdiye ke be ko, a jaga yemmu ku be ni ga tonŋundi Allah subhanahu wa ta'ala, i kun bogu ken bone noxonŋa, i kuntu bone ke noxonŋa. I ga tonŋundi ti Allah subhanahu wa ta'ala, a kamana ganka xunŋa. Nan tonŋundi nanti kaminen ŋa subhanahu wa ta'ala, a ya na fofo su taga, fofo su ɲimina ken ɲayi, remmen ta maxa, saran ta maxa, nan tonŋundi ti kamene ke subhanahu wa ta'ala malaikanu, nanti malaikanu ŋono ŋa Allahu tege fo, Allah subhanahu wa ta'ala tege fo ɲana giri taga, i ga Allah subhanahu wa ta'ala ɲameriye ŋurenŋa. Nan tonŋundi nanti xayfaru ŋa annabi ɲimmu ŋa Allah subhanahu wa ta'ala a di xay katta komo ɲa ɲiye xenke nan tonŋundi ti su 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 ko mantenŋa. Walakin an ken be gani fare ɲimutanu ŋa an nan xaw nan biti do fare ɲa baten alayhi salatu wasalam a dina bat. Walakin an nan tonŋundi ti xayfaru ku su ko mantenŋa. Na wutu Adam annabi ɲin fana ŋa ma legere ŋa an nan tonŋundi ti i su su ko mantenŋa. Alors, nan tonŋundi xadi nanti kallen palle wundiye ŋono. Ke sunu tonŋundiye ɲe. Nan tonŋundi kallen palle wundiye ŋa, nan to gana kara jaxa Allahu subhanahu wa ta'ala seye ŋa danŋa a ga o wundunu. O gana wundi xadi Allahu subhanahu wa ta'ala a wo jaten bagandini. A wa o korosini o gollu ŋa, gollu be ni o gari deberini ɲiye ki yaxin kemme. Nan tonŋundi xadi nanti aljanna do jahannaba fini filliyani i ga du. A royen, i royen ŋa, a wadu. Komo burun na daga jahannaba, Allah subhanahu wa ta'ala ganno kisi baka kun. Komo sirun na daga aljanna, o kamene ɲagana subhanahu wa ta'ala, Allah ganna o taqa aljanna. Nan tonŋundi ti kun fini fille. Nan tonŋundi ti fi xore tana xay. A yaganu rokuto. Rokuton ŋa nanti a xa wodu. Rokuton xadi karun filliyan. Rokuton fo siren ŋono ŋa, rokuto n fo buren ŋono ŋa. Rokuto n fo liŋen ŋono ŋa, an ga sowo na wuren ŋa, a kara banen xa, an ga sino na wuren ŋa. Donc, fofo su ga na n ken kita ɲiye ke yaxan kamma, man ken gere fofo su kita, an da ti nanti kamene ke subhanahu wa ta'ala, ar ken taga an killiyen kane. Labudda an nan tonŋundi ti kiye, yanga mi tonŋundi ti kiye su fini fatalan koto nan maxa ɲayi. Ken ɲa na an ga rono, an ga rono an bakke gebe gebe deberni, an ga telle mangaro Allah subhanahu wa ta'ala xosen noxo. Parce que an ma tonŋundi ti rokkuton. Kebe garan kita, an na ti nanti kamenen ŋa subhanahu wa ta'ala, a da deberi, a da taga an killiyen kaniya, Allah meni ken ŋa viten moxo su ko mante. Sere be ga na fon kita ɲiye ke yaxen kamma, an do warjixen kita Allah subhanahu wa ta'ala warjixen ɲiru wandanga. Gal nabure karanga, ma tuwaxu karanga, ma remme karanga, maxan xulin koto, maxan gijimmen koto. La, kamene ke subhanahu wa ta'ala an fonnan siraxu an kamma na ɲingandanga. Ken bal soro tanni wononga, i ya sembentanga, i ya intelligent untanga, i ya ngil fene nan kotanga, xa Allah subhanahu wa ta'ala naburen kiniya, xa a gar kinan kenga moxo kebe. Warjixe ɲana Allah subhanahu wa ta'ala gar kinanga, an na ti nanti an sembe fe, maxan semben koto. Kubene xa, i xa ga lixu noxonga, i ga jarbi noxonga, i xa lampunta xu fe. I komo bura xu fe, Allah subhanahu wa ta'ala a gari i rondu kun jarbiye noxonga. Walakin Allah subhanahu wa ta'ala a gana mulayna kome be raga na teste a nan jarbini. Surata Ankabut, kamenen ŋa subhanahu wa ta'ala, ken ɲa ga ti soron nan maxa a simma na jigi. Nanti kun ŋa na ti tonŋundi ta, i ke Allah subhanahu wa ta'ala ni toxono ɲa kundunŋa ta, i ga birene, i ke ganti jarbini la. Kamenen ŋa subhanahu wa ta'ala, a ti da soro jarbi, i da komo jarbi, kulliyen, ku soro riyen kane. Idan Allah subhanahu wa ta'ala gana jarbiyen saxanga, a na mulla i nan tagmansa. I nan tagmansa, yala an ke ŋa wo. An gir tonŋundi kebe ko, nan tan tonŋundi ti kamene ke subhanahu wa ta'ala. Nan tan tonŋundi ti xayfarun ŋa, nan tan tonŋundi ti kitabi yanqanten ŋa. Ma kitabi yanqanto su ko manten ŋa, nan tan tonŋundi ti annabi ɲimmon su, nan tan tonŋundi kallen palle wunde ŋa, aljanna do jahannaba, nan tan tonŋundi rokuton ŋa. Yala tonŋunte yana ma garante yana. Yalla gana tonŋunte ɲa gana so an sababu suru ɲa deberni, an na tu nanti a rokutu yana ŋa noxo ŋa Allah subhanahu wa ta'ala garin jarbite. Allah subhanahu wa ta'ala a wa yogo jarbinte nabure. A wa yogo jarbinte miskina. A wa yogo jarbinte remme, a na yogo jarbinte sara. A na yogo jarbinte tuwaxu. Jarbiyen folla xenge be gamiyan kamenen ŋa subhanahu wa ta'ala a gi komo lagana a gi jarbinte. Idan Allah subhanahu wa ta'ala a na mulini komon tagmansa. Yawmal qiyama a na kata tunu, soro komon na tu nanti kat fulane jaxa gen tonŋundi be kono jaxa tonŋunte fe. Allah subhanahu wa ta'ala kella ganna na a bangando dan. Idan rokuton ŋa fi xor xor yani onan xawna nan tonŋundi te. Idan kamenen ŋa subhanahu wa ta'ala a gar ke limanan ka xu be ko nanti hadam remen sunu perdiyen sangalen noxo ɲe ganta yemmu beni ku beni ga tonŋundi. Idan labu do na tonŋundi ŋa ona a nonu su ko manto ŋoni tu, ona gondomanin tu, ku do o gara wo fata mande berni, dina ke noxon ŋa, moxo kebe. A ti, "Illa alladhina amanu wa amilu salihat." Jaxam ɲeme. Ku beni ga tonŋundi. Tonŋundi yen bana nama la. An gana tonŋundi. Yala an ga tonŋundi ti kamene ke ya subhanahu wa ta'ala. Kamene ke de ɲamer xannu ɲa sigi nan tan na ku ɲamer xannu daga an ni debere. "Illa alladhina amanu," nan tan tonŋundi bana a ɲeme la. Kamene ŋa golli, kamene ŋa subhanahu wa ta'ala, a gar gollu beni bambankane ŋa, a gar gollu suru beni bambankane ŋa, an na kun debere. A gar gollu buru beni folla xon taxankane ŋa, an na kun folla xo taxen to ŋara, maxa tan mangan na kun jaga, an ga ronu kun noxon wala xangi teste la. "Illa alladhina amanu wa amilu salihat." I gar gollu laga, i gar gollu debere, ken ŋa na gollu surun ŋa. I gar gollu suru laga ni debere. Aw gille ken ŋa gollu surun ŋa, Qur'an xaranŋe, Allan finkonŋe, sara batte, kendi metana taxalle makorosinde, xirse doronde, kendi metana gel gorsire so an ga tu salle do sume do jakkando fofo su ko manten, an na xanen site an gara wa kun gollu suru, an gara wa an fata mande berni, bakiya moxo kebe. "Illa alladhina amanu wa amilu salihat wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr." I ga me ɲamerni, tonŋun kamma, sabariyen kamma. Ku beni ga tonŋundi. I ga gollu siren deberni, i ga me ɲamerni, i ga me ɲamerni ti sabariyen ɲayi, lixiyen do xotanin do jarbiyen ŋa na saxe kamma, i ga me ɲamerni ti tonŋun ŋa, tonŋun konŋen do tonŋu mbetiyen ŋa, a do nan duŋe ti tonŋu. Idan, Allah subhanahu wa ta'ala kun jaba baka, Allah subhanahu wa ta'ala gar soro ku beni ko nanti jaxa duna seren su a sunu perdiyen sangal noxo ɲa. Allah subhanahu wa ta'ala ar ku soro raga ni jaba baka, ken sangale noxo ŋa, ni ro sangal siren noxo ŋa, ken ŋa noxo limanan ka xun sangalle ŋa. Ken ga noxo golli siri ɲangen sangallen ŋa. Ken ga noxo na me ɲameri fi siron taxun ŋa. Na me ɲameri seberi yon kamma. Na me ɲameri katta tonŋu ngollun ŋa, katta tonŋu ndigamu en konŋe. Idan, waxti, Allah kuma. An na ti nanti hadamarenme an ke ɲime bire ke sun waxati ke yi. An kat fofo su kono ɲiye ke yaxin kama duna yimme jate ken waxati ɲa. Idan duna yimme jate ke gen waxati ŋa, Allah subhanahu wa ta'ala ken ŋa xat xore xore be gene duna yi, Allah subhanahu wa ta'ala fagari waxati lama an ya kutan ken ŋa nanta an kana li an na ken ŋa xati raga an na bira. Ar waxati lamani ya kutu baka ke duna waxati xore ke noxo nanta an ken ke waxati nawti ke waxati kat ke waxati an bire ken ke yi. Idan an gar bire ke joppo noxo ke be. An dan joppa duntu. Walakin an ɲemenen minne an tetu. An ken faga teleta, wuron naro yillen na kiri, an na giri, wuron naro yillen na kiri, an na giri, jaxa, an ken da ŋa an fa xorono yayi, xa jaxa an faga tangan katta tege ɲayi, kallen tege ɲa, an ga tela takki kota be. Ken kota an ga na takki tan, an ga na, an na xos xon. I na n xoro, i na daga lo ɲi ɲangure. Idan, ken ɲa ni Hasan al-Basri, a ti hadamarenme, an na tu nanti an ke ɲimo jate ke, an siginte ke, an ɲa fageni waxati ŋa. An ɲa feni kota ŋa. Kota siginto ko Allah subhanahu wa ta'ala gar kotoni beni taganda ŋa, nanta nukun kotoni ya bireni, an ɲimo jate ke an kota siginte ke. An na tu nanti kota suguna dangi, aw xo jasi ɲani i gar fo raga na kutuba kan. Il faut kutuba kan ŋa xati ke, a ga telle. Kota baga an fete ke, a ga telle. Donc, kota su i ga fo baka fo ŋa, kota ga na ri, a ɲemeni yayi, a ga kiɲa xempan. Idan, an na tu nanti, an ŋa xati ke, waxati deppe ɲani, waxati kutunte ɲani, Allah subhanahu wa ta'ala, a gar kutu, a gar sigindi. Fonte ke fine, fonte bakke. Ken ŋa xati, an nan xaw na gomundu manne. An ken be gen silami. Allah subhanahu wa ta'ala ga fasongon taxu an kamme. Nan sugandi baka duna ke hadamarenme susu noxon. An ɲimina jate laga. Duna hadamarenme mani mene. Jate laga ɲima jate rege ŋa. Maxa an na daga consultation ɲima deberi. Fu me ga tangan kata internet kamma. I na i ga duna population jaten kono. An ɲimina ken bana. La, ken ɲima lato. An ga jamane be noxon ŋa ti. An ga na bogu sella ŋa, an do ke sere haqqe be su ga gemme. An ga na ro métro noxo, an ga ke jama ɲini no, an ga na ro bus noxo, an ga ke jama ɲini no, haga me tak takin. An ga ra noxo su jamane ke sasa, an ni ne lakke ɲa ga no. Ran ran ɲa no, ke sere su sasa. An na ti nanti Allah subhanahu wa ta'ala giri, an ke laga nan bus baka ken sere noxo, kun soro su noxo nanti an ke, nan ken sugandi, nan sara non filli ɲana silamini ɲayi kudo an na biri silamaxu noxo ŋa. An ni i ke Allah subhanahu wa ta'ala tu kamene kudo, aljanna ke be nan gano ŋa i na takke raga an ka daga dono. Idan, awalan, an ke nan xaw nan simme nanti kamene ŋa subhanahu wa ta'ala a din sugandi. Wacca gollen toxo ko danga gollen toxo an ke ɲimmi a danga. Gollen toxo a ɲimmi a danga. Bawon an sara non da laga i dan sugandi. Allah subhanahu wa ta'ala a dan sugandi, a da lansara non kitten. An sara non xadi fataman ne bere, na lo dinan ŋa, na dinan koyan ŋa, na saraxun koyan ŋa, na an qabila, an ga bange qabila be noxo ŋa, nan bange kafo be noxo, na kafo ke bire moxo nin ko ŋanda ŋa, an ga ran fataman de bere, kudo siroyen, siron taxun ŋa, an ga ra wa sinsini ken kamma ŋa moxo ke be. An ga bono bono kota, labudda an xa da hakkulu kuna me wori an na ti, n ke yimme a fagin du jambana. N ke yimme a nin du xonne. Kamene ŋa di fataman de bere. N sara no ŋa di i di fataman de bere. N xari man de bere. N xari man de bere. Mushkila ni dunya. Idan, sere su hakkile ŋa nta an gansini ta, an feti simmana ta, an na ti nata Allah subhanahu wa ta'ala man ken xibaren ko Qur'an. Parce que Allah subhanahu wa ta'ala waxati su, a ni simmano ɲa ko, hakkile xoro gumu ɲa ko na gi jakkini Qur'an noxon ŋa. Nanti ke de a na yi simmana xoro ɲa daga na hakkile xoro gumu ɲa. An kin be ga nta simmene déjà, alliyen ŋa duna, an ga nta simmene fofo su kammen ŋa, a nan nanti an ken faga bire noxo naburu ku wa bire moxo ke be. La, bal naburu ku man fasa bano i ku hakkilen ti i ga ra wa simmene moxo ke be. Idan, waxati ke be ga maxa labudda an nan simme, an na waxati ke raga an na goyme an du dan. I ga na tandanga sasa, sere ga na ri katanga, hakkilalla kara, sere ga na ri katanga, ga tandanga, an ni i ku. A ma tan sumuni de, an ni ku. 500 euros. Wallahi, mangara kamantirindi, an ga ra jaate laga, a ga tere 500 euros ke ro noxo be. A ga tere 500 euros ke ro noxo be, an ni jaate laga, an ti na daga a tere ke ro mene. Jayid. An na ti nanti, sere ga na ri katanga. A ga tandanga haju ɲaana ŋa an na lintun siyere. Pourquoi an ga nti tirindini o ga tele noxo ke be? Pourquoi an ga nta tirindi, an ga hagatel kebe deberi? Bawni an ga kebe kinne, ken ta xa récupérer, ken ga noxo waxati. An ga 500 euros kebe kinne sere ke. A ga ɲa daga 500 euros ke. A ga ɲa daga burla, an da kini, a daga ro moxo tana, a ra finna. An na ti nanti ken 500 euros, mais Allah wa récupérer xumme, bawni Allah golle an ga me kita. Walakin an ga ri waxati kebe kinne sere ŋa, a ga daga a burla. A daga lo fini noxo ŋa, fini ku be ni yaxe yi me ga nta dinan xibaru gu fe. An na ti nanti an ŋaxati ke an fagari kini sere yayi, sere ke be ga nta waxati nafantu, an kinne mugede an ŋaxati laga na kuyi. Labudda an ŋaxati ke an na tu nanti a ya muhimmanta nabure ke. Bawoni waxati ken fo yayi, ken ga na daga an ta xa sagene. Kon ko, kon na ma wala nanti daru tabe ga perdi ŋa, Allah wa récupérer lenki. La, Allah nta récupérer. An xa tan fata ma deber lenki xalli ɲa, bawon dana xallen ken ken dampiri. Allah nta xa ta ke be ga danga ŋa daru, Allah nta xa ke récupérer ne, illa a ga ke be ga tellanda ŋa Allah subhanahu wa ta'ala ga solution kutu mu'minin danga na solution kutu islamin danga, nanti an ga na xenu futuxundu noxo ŋa, an ga na xenu fini noginton noxo ŋa, an na du rasa ga kata Allah subhanahu wa ta'ala, i ke Allah subhanahu wa ta'ala nan gollu laga ini i corriger an da. Idan ke ɲa ni waxati mun nafa ŋa a xor xor ɲa ni, an nan xaw nan ŋaxati laga na goy me na tanga. Walakin o ku waxati ni sasa, o ni i pasendini manni kamma sasa, o ni pasendini fini ya kamma, fini be ni yaxe yi me ga nta ya. An na sere laga, an na sere ŋora, téléphone ɲa na maxa. Téléphone ke a wurla, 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 wurla. Fi bane ke a na fay lenki, a na fay daru, a na fay xumbene, a na fay xumbene fal. Walakin a ko fatama susu kite. Ken fi be a ga ri fay daru, a ri fay lenki, a ma tuwaxu kita noxo ŋa, a ma fofo su kita noxo ŋa, a ri waxatin xa perdi bakka noxo. A ri waxatin kini. Walida, téléphone ke be ga maxa, téléphone ke bure fe. An ke ɲa ni sere bure. Réseaux sociaux ke be ga maxa, a bure fe. An ke ɲa do sere burun faga me gemmalle maxa réseaux sociaux. Walida, groupe su, ke ɲa no ga gangonde bar waxati su, o do soro ŋa na me kita. Groupe su, an ga nanti an ti fo kappa an sige ŋa dinan karaŋa, an ti fo kappa an sire ŋa, an sige ŋa saraxun karaŋa, du busu baka ken groupe no. I be ga ra ŋa ajouter a ga tanda ŋa man an ga du busu an na ti a nke dalla ha groupe ken xo mene, xa mu fo sita wori a ga ra wi nke demana. Yella hakun ga ku be ni kon kun ga ha demana a kori nke demana. Bawoni hakun fi kon ŋen sun manne, kati, kati ti ke, kati ti ke, i ti kati ɲa kunda, kati ɲa kunda. Nke kem min ke ahtaji. Nke ahtajinten ti ken. Nke ahtajinten ni ɲimme yayi. Bawoni Allah subhanahu wa ta'ala yawmal qiyamah an tin tirindi sere xibare. Hari ndin sara ke be tinten ŋa, an tin tirindi na xibare. An tin tirindi nke ma gollu ɲa, an tin tirindi nke ma xibaru ɲa, an tin tirindi wande xibare. Pourquoi nga accrocher wande xibare? Pourquoi nga jongin wande xibaru? Pourquoi nga wande xibaru laga nangi jagana? Labudda an na ŋaxati ke daga an na goyme. Yawmal qiyamah Allah subhanahu wa ta'ala awa an tirindi an ŋaxati ke, an ŋaxati ke an ga ri pasande moxo ke be. Déjà, a ga na an tirindi an ŋaxati ke an ga ri pase moxo ke be, an ɲi ma ga na an ŋaxati ke, an waxati duru duru ni ne, a na ɲi ku ŋaxati duru, an ga xaw na Allah batunde bere noxo ŋa, an ga xaw na Qur'an xaranŋunde bere, fofo su ga na Allah batten an ga de bere noxo, walakin an ku ŋaxati duru raga, an di toxono ɲa yi vide. La, an mi toxono vide, an di occupé ti fo tani ya, fini be ne fete dinan xibare. An nan dandi ken kota ga na di nimsiyen do fo, nimsiyen fo xor xor ya. Walida waxati su, an nan xawa nan ŋaxati ŋomunde Allah subhanahu wa ta'ala xibaru ɲa yi. Har nan taxu bana nan simme na Allah subhanahu wa ta'ala tege fonu ŋa ni raga ni simma. Allah subhanahu wa ta'ala ga ri finun de bono moxo ke me ni simma, a xa ke fini, simme ɲa yi Allah subhanahu wa ta'ala kudo an ga ra wa toxo sitini Allah xibaru moxo ke be, waxati su an na subhanallah ko Allah subhanahu wa ta'ala xibaru ŋa, an na Allah subhanahu wa ta'ala tiga, a ga sikit ku susu ko xumanten ŋa, a ga nta xenxene tigo ga nta ragana. Subhanallah. Idan, kan tege, kan fon katta ke de benin kamene ke subhanahu wa ta'ala baniya fal. Idan, waxati ŋa fi xor xor ya no maxa, o ga na kira kono, o ga na wuya kono, o na ti nanti o ra nta xepme kite. Idan, an ke be ga ni muminin ŋa, an ke be ga ni jallinten ŋa dina ke da ŋa, an ga ni jallinten ŋa sunna ke da ŋa, an nan xawa na an bire ke nafan bagandi ti dina ɲa yi, an nan xawa na an bire ke nafan bagandi ti Allah xibaru ɲa yi, na fare laga na yaxa, na killen batu, na killen muru yimme, na muru tuwano nsenaxun kamma, nenun kamma, tuwano ku be ni, i ga nta cudo cakono, i ga Allahu subhanahu wa ta'ala xalle ɲa bangandini, i ga faren ŋa alayhi salatu wasalam tere killu ɲa bangandini. Tuwano ku be ni ga nta faren ŋa alayhi salatu wasalam, a biriye lagana, i ga gomundini, i biriye ke bani ay, Faren ŋa alayhi salatu wassalam, a ga da ku be ni ko, kundo a ken bire ŋa nta gemme, a ga nta kun fasana. Ko masalan, an ga na fay Soninkara sasa, i ga na ti sunna. I na famundini lemunu ŋa ya nanti sunna ni fo ya yi, sugande ɲa ni ta, a ga liŋanda na debere, a ga liŋanda na wara. La. Sunna feti ke ŋa. Sunna ŋa labuda nan xaw na debere, parce que na ɲaxe do faren batte alayhi salatu wassalam, wajibu ɲa ni. O da Quran ŋa ye ŋor lenki, Suratu Nur. Suratu Nur. Allah subhanahu wa ta'ala, قل أطيعوا الله وأطيعوا الرسول. Xa beti do Muhammad an na ti i danŋa, xa beti do har Allah subhanahu wa ta'ala batu, xa nan beti do faren batte ŋa, beti moxo ŋa. Idan, faren ŋa alayhi salatu wassalam, hatta salle, Allah, faren ŋa alayhi salatu a ti, "صلوا كما رأيتموني أصلي." Hagana sallini, ha salli moxo be hagani ŋori ŋa sallini. I ke Allah faren ŋa alayhi salatu wassalam ŋa salli. Janka, nan beti do faren batte beti moxo ŋa, wajibu ɲa ni o kamma. Walakin faren ŋa alayhi salatu wassalam, a da finu laga ni bangandi, walakin waxatini yogoni xaran moxo ni be ni, i bire ndo kun fini ga nta gemme, i na xosi i kampon soxo kun fini kamma, i nta kun bangandini. Masalan, xo sinxe marande. Sinxe marande, faren ŋa alayhi salatu wassalam, a ti gunda ŋa hara ha sinxu ŋara. Hana ha sinxu ŋara, hana minna ni laga hanisi. Minna ni ken mustaz ke be ga yere. Walakin an ga na sere ŋa ya xoti, non, non, sunna ɲa ni, sunna ɲa ni. Mani sunna? Mani sunna? Labuda na ke ɲa. Maxa tuyindi lomunu ŋa nanti sunna no fo ya yi ta, a ga liŋanda suwa ɲa ni, a ga liŋanda an na debere, a ga liŋanda an na wara. La. A koy nanti faren bire moxo ɲa ni, faren ŋa alayhi salatu wassalam, Allah subhanahu wa ta'ala ga ti o na fayi, o na ɲaxe da batte ŋa bire moxo ŋa. O na ɲaxe da batte ŋa beti moxo ŋa. Ke ya ni sunna. Xa nan sunna ni fo ya nta, a ga na liŋanda ŋa, an na deberi, a ga liŋanda, an na toxono ŋa, ke ŋa saraxu ke me, bire ke a talla lixini ya yi, saraxu ku talla loxoni ya yi, donc o nta xa finun kitta, ke ɲa ni o ga telle xonu, a ganga ba o ga telle xonu bida ni noxo ŋa, o ga telle xonu fini noxo ŋa, finu be ni, o ga nta xa yimme do xoxe kitte baki noxo ŋa. Idan, hadamaren waxati ɲa xoto fofo su ko manten ŋa. Waxati kudo an na kata a nafa yogo tunu, daga sigi xaburun ŋallu ŋa. Subhanallah. An ke ɲimme bire lemane ke sasa. Soro manne me bono, a haqilen ŋa ya. I faga saqa xabura ke noxo. An ke ɲimme na jaate laga di, meti certain an ke ɲimme na jaate laga. An ga soro ku be ni tu, i ga dagi firindi, wala an ke ɲimme ga kefi jama ŋa, ha ga dagi firindi. An duwa da ŋa tani mani. An duwa da ŋa tani mani. Allah wi jaate. An na nanti kota. An xa telli soxo ke moxo ya yi. An na buga ɲonko la ŋa nanti soro ku i nta duwana an da ŋa. Bawoni soro ku talla ŋa occupé na, parce que duna fa kiɲe noxu ya yi sasa, o ga tini occupation ŋa xati ɲa ni. Sere su raganti ya ni sasa. Idan, kati ke ŋa xati garini fo deberi, an na wara dukane, yawmal qiyama xaburan noxo ŋa, an ga nta xa nimisini. Fo deberi, an na toxo an palle, duna, harangana kara, ken fo gara wo ɲaana sababu ya ga bara junjo fanna ŋa an xabura ke noxo. Lemine xirse. Yugo yaxare. A ɲa moxo maxsu, an xara wa an taxe kappo golle ya, golle be ga toxo, haran kara falle, faren ŋa alayhi salatu wassalam, a ga ri ken ko sadaqatu jariya. Maxa ne xo centime ke be ga maxa ne. Maxa ne an euro ke, an euro ke be ga maxa ne xo. An ken, an ne kaya noxo ŋa, an ŋa birene an faba kamma, an ŋa birene an ma kamma. An ga ra an euro be kita, duru xoto ay économie, an ga na Allah ŋolle be wori. An euro ke de, maxa ne xo de, daga kina an na ti kiyanen xa maxa. Harre. I na ro tagande, mi na ro gede jabande, mi na ro misire tagande, wala i na ro alhatimanun ka tagande, an xa gere an euro ke be fendambi, a ra ɲa ra tufa kete, wala xa tufa kete kita ga kefini. Ken tagande be i gere deberi, ma ken gere jabe be i gere deberi. An na ti nanti ken ŋa an euro be an gere de, an se en fata man su a fagana an gere. Sere su ga na xara ken xarankay, ma sere su ga na salli ken miside, ma sere su ga na mini ken jiya, an na ti haran ken kara falle, baraju ku ga na taxandi an xa nan xallen kitta, xaburan noxo ɲa. Ke ya ni an ga nta nimisini. Ke ya ni an ga nta nimisini. An ga na ɲa sara xadi an xa nan naxane ɲatu. A lemmun ŋa a ni goyme dinan kamme. Haran kara falle rummu kuna toxo, i na sero xaranŋundi, i na duwandanŋa, i na Qur'ane xaranŋe deberi, i kati fofo deberini barajiya, a sababu nkitan kembe, an ga furte, an gi rono xaranŋe ŋa, i ga baraje be kita, baraje me na daga ɲanxadanŋa, i ga duwawu be ni ɲangandanŋa, a duwawu na jofanŋa nga xabura ke noxo. Kuwani muhimmintan gollunŋa. O gan xawa no na xane ɲatu di batte. Walla xa, an da tuwaxu mun nafante toxo. An ken be gana xara lemma, an da tuwaxun kita, alhamdulillah, Allah subhanahu wa ta'ala da tuwaxu lafa, lamane ke be a gar kinanga, maxa noxo de, xara an da ɲa Alfatiha. An kana, an xoxone be ga maxa, walla xa an ta xalle ma bere menga maxa, lomnu be ne ga ha karon, an xane taxun, an ni tonŋa Alfatiha. Wallahi, sere, soronti simbene. I be gana lemmene raga na tuyindi Alfatiha. An nan fata mansu debere Alfatiha, ar tanga don ke ɲa batte. A ga salle su debene biranta ko kena. A ga baraji su kita, an kana me baraji kita. Parce que an ɲa sababu an gar xaranŋundi Alfatiha. Kon sallini, sal waxatunu ku karigi ɲiya ke ya xen kamma kiyen noxo ŋa, an ganta Alfatiha kono. A wono? Antano. Antano. Donc, a ga Alfatiha be kono sallun noxo ŋa, a ɲa farlan sallun ŋa, a ɲa nafilan sallun ŋa, a ɲa gana taxu a ga Alfatiha be xaranŋana, a ga baraji haqqe be kita fare ŋa alayhi salatu wassalam ar kenya. A tangana Qur'ane xaranŋana. Harfu bane, baraju manime. Baraju 10, harfu bane. An ga ti alif, baraju 10. Lam, baraju 10. Mim, baraju 10. Ça fait 30 baraji, an ga na harfu ni sikki. Alfatiha noxo ŋa harfu manimene. Lemine ke be an gar xaranŋunda Alfatiha, ma Alfatiha ga logo na maxa. A xani, a fayi bire ke mo ɲana salle ɲayi. A ga ken baraji haqqe be kita, an kana ni ya kita. Subhanallah. A xa gana ri sasa, masalan, an ken lemunu 10 xaranŋunda Alfatiha. Ku lemunu 10 xari, xari 20 lemine wala sere bane soro lemunu 10 xaranŋunda wala 20 lemine xaranŋunda. Subhanallah. An ken ŋa investissement ke fatta lan xorono an ken maxa ɲayi, xaran ken ŋa na kara. Walida ken ɲa no ga xaran lumo ŋa, o gi yontono o ga ti ino, ono kittun kof me na saranu beni gomaxa, Allah subhanahu wa ta'ala gama tuwaxu ɲangi danga, i gira o sikki di romo mate ni xaranŋundi, xorona mbogu, o na lomunu ŋa, o ni dema, o na saranu ŋa, o ni dema, i gira wi dina ɲaxe murun moxo kebe, xibare ke fere duna dun xibare, xibare ke ni laxaran xibare ɲe. Ono laxara ya xatana, on tun duna xatana. Duna fete fo an ga tina ŋa murun, duna fete fo an ga tina ŋa taxuna kamme, duna an ga na taxa kamma kota nan pitana. A ga nan pita xa mina pita moxo ke maɲante ɲan. Idan, hadamaren labuda an na ŋaxatintu, an na ra ɲonkole nanti an xa ka kota yana ŋa tele soxu xaburanŋa, an hajunga soronŋa, i ga duwana nanŋa, wala xa an hajunga waxatinŋa, seconde ban. Wallahi, an ŋa murun kamene ke maxa subhanahu wa ta'ala, a na kinanŋa, bire ke, an na har sadaxa bane debere. Sadaxa. An na har sadaxa bane debere, wala xa an na har arkam bane salli, an bire ke noxonŋa, kudo a na katan nafana yawmal qiyama. Waxatinŋo maxa. Kamene ŋa subhanahu wa ta'ala wuronti dangini ɲiye ke ya xenga ma kamene ŋa a ga ti yan xan. A gi komo, a gi komo nkille. Kiyen noxonŋa kan komenda futuxundu ndeberi, golli bure ndeberi, an ga yilleni kati ke Allah subhanahu wa ta'ala i ga yampana maxa. Wuro so kamene ŋa subhanahu wa ta'ala wan xilli. Kiyen ŋa sal waxatunu ku kergi, soro ɲan sikki i ga salle xille ne beri, i ga komo ngillen xilli kata Allah subhanahu wa ta'ala. Walakin wuro ŋa na ra kemene ke yimme subhanahu wa ta'ala, a yan xirinde ndeberi. Komo be ni gadi golli buru ndeberi kiyen noxonŋa hari, nfay, na yampa hama, an ga na tuubi kata Allah subhanahu wa ta'ala, Allah subhanahu wa ta'ala wa an tuubu lagana.